Nwng tolaio borok Kempa. Sa painai saimya ko tak su jortwi. Hello guys, tini ni video wngkha tei kaisa nokni bagwi challenge video kwtal twi phaikha. Tini hwnkhe Kempa challenge. Borok jono kaisa kaisa Kempa ma nungnai, je swkang nungmainai bono prize manai. Rang 50 taka rijaknai borokno, je painai no. Tini hwnkhe borok teisa phai sokpaikha challenge video thungnani bagwi. Norok nai tongdi la jora. Ang basi sukha hwnkhe start ma khainai do. Ma saklaiya, je saklainai out wngnai. Pura ekdom ma pairinai. Bukcha khaiwi. Pairikha hwnkhe se winner. Rang rijak sinai. Ready? One, two. Botol jara, botol metha ta khul de. Joto botolo, botolo yak tar de. Botol oro ber de, kwcharo ber de. Kwcharo jo joma khai de, jon jon kaisa kaisa nai nunglai de. Ang basi sukha ang koro ni khosai nang do. Ready? One, two, three. Yang nasire, ayang ungklo rogo nasike wngya. Nwng tolaio borok Kempa. Sa painai saimya ko tak su jortwi. Rest khai khai bon nung mano. Thine kaya. Borok nwng tonglaio, sab jitinai saimya kho. Ayang winner wngkha. Yang borok nung maliya. Tamni nung maliya sakare nwng se swkang haya thang tongmani. Bohok yokha. Bo nung maliya. Iko naigare bini iko tei kisa tongsu. Tei kisa no iko morot morot to nung simaya ko. Yang iko yang kaisa paikha ko yang tei ordek tongkho. Borok nung maliya. Tabuk wngkha je winner no prize rinai ni thang tongo. Ta prize rijak sinai. He winner yango phare. Hai re, ayang thini ka nungoi. He. Tabuk wngkha prize rijak sinai. He, winner wngmani. Winner wngmani bahai ma tong sakare. Aswk kaisa nungmani bagwi phara phara nungbai kha. Yang sakari nor tong bai kha, nor tongni nungmaya. Bohok yogo. Teibo nong bai challenge video kwtal kwtal tubunai nor nai tong de. Chini channel no subscribe khai rwdi, teibo kwtal kwtal challenge video phainai. Tini bagwi aswk nong sinai.